wathinta abafazi, wathinta uAkhanani, wathinta uZanele, wathinta uKholosa. Isono sikaKholosa ibiluthando. Isono sikaKholosa ibikukuthanda uVuyo. Ndisitsho nje ndime kule ndawo uVuyo ndiyazalana naye. But kodwa isono sikaKholosa ibikukumthanda wabatshisa. Namhlanje guys siyile phayana thina kuqala umlilo sifika uAsanda ekhala siva isikhalo sikaAsanda. Ndivuswe ngubukelwa uBhili noNono. Nomfusi kuyatsha. Siva uAsanda sithi Kholosa uAkhane. uAkhane sitemba uKholosa kwaPluto because benimshiya kwaPluto. Athi umama phaxa sisiya siyochaza ba kuyatsha kulo Kholosa. Ilizwa libekile la mama noVuyo wamutshile. Wathi uVuyo xa ephendula bayasitshisa. Uthi bayasitshisa. Impendulo kaMama phayana ithe noVuyo wam uyatsha. Khange sikwazi ubuza ba obana babatshisayo because akho mntu batshisileyo. Uzitshisile uVuyo. Yena uVuyo ubatshisile. But uVuyo khangakwazi umelana nomlilo. Kodwa uAkhane ukwazile umelana nomlilo owenziwe nguVuyo. Osogqiba into ebalulekileyo kumama phayana yiproperty bethuna. Uthi property yakhe iphelile. Kodwa abantu bakaBzendana kwinto ebalulekileyo kubo yimizimba. uAkhane simbone efakwe eplastikini ngathi yisupbag. Sizele bethunani malibe linye lithi mabahambe malibe linye. Utata phayana ukhalile uthandokazi esithi uyahleka ucofa ifone uyayihlekela into xa semxelela tata uVuyo utshisa abantu wayihleka ucofa ifone. Ithi into bethuna namhlanje wathinta abafazi wathinta imbokodo. Phezulu ngabafazi phezulu ngabantwana Phezulu phango 12 ndiva abantwana bayakhwaza ene ndiyaqona sebuthongweni. Ndiva umntwana athi kuyatsha. Ndiqomama ndixhume ndini kuyatsha phi. Athi sathi kulo Kholosa akhange umntwana bendlele na ndimshiya ndingamambathisa ndalahla lo ngubo ndaphuma kanti ndiphuma sekukho abantu ababini xa ndisekwathiwa mama Sudli ndithi kwenzeka ntoni bapha abantu phakathi. Kwacaba kho mntu nalwazi wabakhona babekhaba abafana bathi ukhona umuntu olapha ngaphana. Ndathi Thixo wami ithini nalento aphosiwe amanzi bayithatha ibinxaxheba abahlali bezama ukucika umlilo ucimi tu usogalela amanzi vele ngathi ugalela iparafini akho nto khange yenziwe ngabahlali. Khange silale kubethu 5 yafika ke amapolisa azofuna ujomba kwenzeka ntoni. Afonela ke nasezibhedlela sabona ufika neambulance kwazofika no4 reason. Fika nini 4 reason noba ufika pha ngo3. Dala sihleli. Saqoma sikwazi ukuhamba sibadala funeka sihleli sibone bakwenzeka ntoni. Nyana ufikile u4 reason waya phaya bafike bafota ke benza lento fanele bayenza bawe bayothatha umzimba bayahamba no bahambe pha ngabo4 kuhamba kwabo njengoba befike ngo3 ngo4 bebeyaphuma baya. Igali litshiswa nguVuyo. uVuyo ozala umntaka Kholosa uKholosa ozalwa nguZanele. Usweleka uZanele kwasweleka uKholosa kwasweleka umntaka Kholosa yifamily eyi1. nguZanele uzala uKholosa uKholosa azala uAkhanani. So uVuyo ibrother yaba. uVuyo ngumuntu ometsha noKholosa ozalise lo mntwana amtshisileyo. Oh. And utata omntana walo mntana utata lo mntana swelekelana 4 years. Tasvich silapha singabahlali bakwa 12. Bahlali enqondayo mina into ebekufanele ba apha sizoyithetha kahle esifunayo kulo Vuyo nefamily yakhe. Ikhazini yami le ndangamazi wami. Ndive kabuhlungu kakubi. Singabahlali bakwa 12 starting from now basiphume apha ngo12 ongo1. Ifamily kaVuyo asisayidingi kwa ward 12. Asiyifuni. Akabone urhulumente okanye ukansila wethu wenza ntoni na ngabo. Ayikho umuntu ezayithetha kakhulu. Asibafuni. And asifuni uVuyo afumane ibail. Makaphume. And siyazi uzawubalekiswa xa ephumile.
but sizawudila nabo fire to fire. Ngeke azabulala umntana usana isikhalo ebesisitsho sika Akhanani kwelagali ebatixele ubonisa uba ebeyiminishile laa nto ebeyenza phaya. Andifuni senze ngathi kwa ingathi masike siyekeni uquma izinto ngokakhankaswa ngoku ufiwe nakungcwatyiwe izidumbu ezithathu imali ayikho. I-ID zabo into yabitshele phaa asazi noba bebezi-inshore phi or phi akho kwanto ephumile bangamalahle forensic wawungcwatywa njani bona bathi baphunga ngoku nje bathi nasivuke ekuseni silambile sime apha asibafuni kulaa wadi asibadingi. Sisi wam nje kancinci uthetha ebekhona omnye usisi apha ebekwathetha wathi Simani bahlali ukhona usisi ebekwathetha wathi elixesha kutshayo phaya baye baya kwifemeli lena bangaphatheki kakuhle at all abahlali. and esi sigqibo nisithatha is because of i-response yabo. Noba tata beberesponde right noba beberesponde wrongo singabahlali bakwawadi 12 asibafuni kula area. Mabambe as from uba siphuma apha ngo-1 from 1 o'clock till sigqibe asibafuni phaya. Utata kavuyo betha abahlali which is uyampromota umnyana ke nakwi-girlfriend azaba nayo next makaphinde enze laa nto ayenza. Imake sisi wam uba bethe abahlali Eyadini kaloku because kuyochazwa uba nanku uvuyo enza imesi. go after le etshise After etshisile abahlali bazidinile baya phaya njengabahlali but umama notata khange bavakalelwe baye baphakamisa isandla ebahlalini. Nanti into esizoyicela sibafuni kulaa wadi hence the decision. asibafuni otherwise kwavuyo lo umkhulula kwabo siyamwelcome apha ezandleni zethu singase babanjwayo sawuyibona phambili bihamba njani. As abahlali ibikhona into ibona soba uyaxabana lo mfana or mhlambi unayo le signs of le violence ayenzileyo. Kuba ke singahambi nabo sibadala thina asiyazi uba intsusa iphi. Uyayiva ke mntanam? Sibone thina kusenzeka. Uyayibona? Kukhona uba ke mhlawumbi baxabene okanye bakhona babonile mna ndazi into nazibona ngexesha mna sekuvutha igali kusitsho uba bekutheni asazi thina abantu badala. Asinawuzazi zonke into zabantwana balokhu asihambi nabo ixesha elide. Uyayiva ke bona? Sibona thina ngoku sekusenzeka uba kwenzeke ntoni phi asiyazi thina abantu badala le. Masibulele Nkosi. Igama lami likhona kwabangani. Jongapha kombhuti. Bandibiza ngowela abanye. Yeah. Buti mina into endiyibonileyo mna senzeka phambi kwam. Kwapluto uqale ubhuti uqale wagqabhuza amatrayi kaShakes. Ngenxa yantoni? uShakes ba? uShakes ngubhuti cama bebesela noSisikholose ngubhuti oJames Bhola apha ehlaleni. Uqale pha wona esikhole pha ke ngokwagqabhuza ntoni amatrayi emoto iBenz kaMqele. Into yenzekileyo ke ngoku mina ndahamba kulaa ndawo kuba ndayolala andiyazi ke kwenzeka ntoni ngobendilele. Qha ndavusa umama wabendixelela uba uyatsha kwaSisikholose. Khandi ndikwazi nophuma ndiphumelele umnina wam waphuma. Emveni koko unozali wabuya kumbe sithi wele uswelekile uAkha. Iphelele apho kuloo ndawo ndabe ndizothuka ke mna ke kuba le nto ndishiye phi uxatyanwa kwaPluti ebaleka tu Sisikholose. Khuluwa Ntwana sendlini now nilapha I can see you still shivering still so sasangcancazela with yonke le nto yenzekileyo. As abantu abatsha nizothini apha nithi makwenzeke ntoni nithi umantye makathini makwenzeke ntoni ikhona. Mna ndithi namhlanje mna sifuna ntoni sifuna into ebheka phambili inkqubela. Mani bendicela mani bahlali mani simanyanini njengamntu omnye singamaXhosa silapha nje sizothini sizokwamanyana. Yeah. Into yenzekayo mna into endifunayo mna ndifuna abantu nobhuti mna kuba le nto yenzileyo inkulu iyaqala thu kwenzeka laa nto elokishini kuba ngo-2019 kwaye kwatsha igali ingayofemelinye besingayothuki loo nto sethuka xa kutsha igali ngoku iyefemeli kungashiyeki kwa umntu omnye kwifemeli kuthe wonke umntu ngaphakathi gqibile. Mna ndingumama umjamba nobethwe uhlanga straight kanye noma naphaa kulaa mzi kwenzeke le nto. Umakhulu ohlala phaya phambi kwakhe yonke into xa siuzanele semsebenzini uthi makhulu sahamba ujonga igali lam. Umntana wakhe lo umncinci kuthiwa nguAkhanani xa evele esikolweni gqitha phaa kum eyadini igeti yabo ingena phaa kum kanye ingene kubo. Makhulu buyile esikolweni sizokwenzela into zesikolo. Utsho lo mntana omncinci
umama uyamazi xa ebuya umama wakhe ukholosa athi makhulu ndisayobukela ibhola ndicela ushiya umntanam apha kuwe akadlali uyadlala nabanye apha ekuhlaleni kodwa umakhulu soloko efuna umakhulu athi ndizothatha isitulo sam usibeka caka omakhulu uze neipilantshi zakhe azibeka apha kwam atye lo mntana ahlala apha umtshuthe bendithanda kakhulu laa mntana namama wakhe endithanda ukholosa bendithanda njengoba ndingumakhulu ofikayo bendifika mna phaya bendifika ndine-4 months ndifike phaa kodwa ndifumene ububele ebungumangaliso ngoomakhelwane bam ngoba nam ndimkelo ngoomakhelwane abathathu ndimkelo ngoba bebendithanda ndingumakhulu phaa kubo mna. Singabahlali basesisonke ibuhlungu into esahleleyo ngenxa yothanda ama-boyfriend ethu, ngenxa yothanda ootata babantwana bethu, ngenxa yophuma emakhayeni ethu sisithi siyokhangela ubomi sifuna uzimela njengabantu nathi sibe badala. Ibuhlungu into eyenzeleke kwalaa khaya lakwamzendana. Ukholosa bemthanda Uvuyo, Uvuyo bemthanda ukholosa besingahambi naye kodwa ukholosa bekhala every day xa ehleli noVuyo. Uvuyo umhlumezile ukholosa kube buhlungu Uvuyo xa ephakamisa isandla kukholosa. Ndathi kholosa as a friend awuzuthathelwa ndim isigqibo. Uvuyo udibene naye ndingekho kodwa suhlala Uvuyo ekuhlukumeza hambi ye-police station uyovula i-protection order for Uvuyo. Undivile kukholosa njengamhlobo wakhe wahamba wovula i-protection order bahlali. Wabuya ukholosa wathi asana ndivulile i-protection order bekungekho mandi emzalini wakhe ngoba kaloku umzela ukholosa bekubuhlungu. Eyena ndisivisa kabuhlungu bahlali Uvuyo ukhweletela into engekhoyo kukholosa. Ukholosa umhlukumezile engaphangeli, Uvuyo engaphangeli kunye nokholosa esolidlelwa Uvuyo ngumama kakholosa. Eyona ndisivisa kabuhlungu ifemeli kaVuyo. Ifemeli kaVuyo khange isiphathe kakuhle singabahlali. Siyile phasa yokhala ba kuyatsha kulokholosa. Abahlali abafuna uphuma bathethe ngoba mna ndiphezulu kulokholosa. Kodwa kuthe kobetha igali lam kwathiwa kuyatsha kulokholosa ndaphuma ndahamba ndaya kulokholosa ngoba umakakholosa uthi xa ephuma esemsebenzini ngo-5 agibisele egalini lam athi asanda ugada abantwana bam. Ngoba ndiyazi uba kuza kwenzeka ntoni kulaa mfana ukholosa ubuye esithi kuxabene noVuyo. Andimazi uba uVuyo uzawubuya endisithi kwenzeke ntoni. Ibuhlungu bahlali kakhulu ngoba thina into esiyifunayo mna ngokokwam as mna asanda ngangani ndiyambawela uVuyo uThixo makasincede bethu nana ingasaphuma ukuba ubhanga phakathi umthetho wenza indima yayo ngoba kubuhlungu ebemncinci akha nabahlali umntana wakhe ibingowakhe laa mntana. Uvuyo ebemphethe kakubi ukholosa abahlali masingayoyikini loo ndawo ebemhlukumeza. Ukholosa ebengakwazi uhamba yokonwaba nabanye abantwana abalingana naye. Uthi xa ehleliyo athi kuye wena kholosa unamadoda apha kule ndawo. Ngale mini yenzekayo le nto ukholosa kungecawa ndibuye ecaweni uza kume ejukuleka jukujuku. Ndiyabuza kholosa kwenzeka ntoni ndiphume nirhoba apha emnyango ndibona uba andiboni mntu athi asanda ndiyoyika Uvuyo ukuthi uphethe ibhosi elikhulu. Into ayenzileyo phaa kuthiwa ugqabhoze amatayari umama ke kusevenkileni so ndiyoyika into ezathi afika yenze phaa endlini hleli nomntwana. Ndithi ke mna akakazi ungena apha endlini layitiketile wena umntana layitiketile. Oko ke ndivule umnyango lo ngentla ndijongile uba uzawungena na Uvuyo kangangena Uvuyo phaa kompu ungene umakakholosa. Wathi kholosa sibuyile masihambe sihambe sokutya beyothenga umasisonke umakakholosa. Siye sahamba ke ndabakhapha bayongena endlini yabo ndiyajika mna. Sesizisola thina abantu bebehleli nokholosa ngoba sesinezinto esizithethayo uba akwabe besithe makahlale angahambi ahlale nathi ukholosa. Siva kabuhlungu bhuti buhlungu into ehlekwa kwalaa khaya. Mna ndingubongiwe Mandoyi ndihlala eWard 48 ndinelinye lamalungu e-EFF apha e-PCM eliseva kule province yase-Eastern Cape. Njengoko Sifitshi siyazi into yokubana indaba ye-GBV igcwele ilizwe lonke ayikho only apha njengobana silapha namhlanje. Ngamafutshane ke Sifitshi ndize apha ngenxa yokholosa ongasekhoyo nomzali wakhe kunye nomntwana wakhe ngokuva nam ndikhwazwa zii-fighters zase-Ward 12 apha kwa-1. Ukholosa ke Sifitshi andimazi kuba engasekho bendike ndayingomnye wabantu abadiployiweyo apha eMdantsane ndasebenza kabana nda-adoptha uWard 12 ndangumntu osebenza phi Ward 12. The last time ndidibana nokholosa it was the 21st of March ku-Friday, sine-Red Friday khona inye indawo apha ngasemagaleni kodwa
sisebenza sonke phaya. Wafika uKholosa uze ndibe kanti ndiyamazi, wafika wadimanda iskipa sakhe, funa iskipa sakhe, bakudalele iskipa sakhe. Sabe sichazelwa into yobana sizawufumaneka. Kwabe kulungiselelwa ulontsha ibranch kwi-following day. Kube sekuthiwa masumkhangele ukhona na kwidatha, abe kanti uKholosa ukhona. So ndilapha ke Sifitshe ngokubana uKholosa lelinye lamalungu ethu e-EFF. Shortly ke ndifuna uchaza ndithi silahlekelwe thina siyi-EFF because sikwixesha lokubana after kulontsha ii-branches ifuna kusebenziwe for i-campaign ye-election ezilandelayo. So uKholosa ibingomnye we-ground forces zethu ebesizawusebenza naye xa sibhizi sisebenza phe Ward 12. Sifitshe silapha ke singumbutho we-EFF ngokulahlekelwa okokuqala, phinde sibe lapha ngokubana sizokulwa into ye-GBV, sisithi phantsi nge-GBV. Into eyenzekayo ke Sifitshe akubonakali i-GBV as imana ixhonywa kumane kuthiwa kwenzeka into ethile abantu besothuka abangamadoda. Eyona nto siyizele namhlanje sifuna ngoku isapoti kubantu abangamadoda. Uke watsho upresident wethu ngaphambili wathi apha kukho umuntu ubhinqileyo okufuneke agadiwe, into eyenzekayo amadoda mawaphathe abantu ababhinqileyo ngendlela efanelekileyo. So sifuna indlela yophathwa kubantu abangamadoda basitrite ngathi singodadewabo, basitrite ngathi singomama babo, nothi le ndlela benza ngayo. Sifitshe i-GBV esiqhela udibana nayo ixesha elininzi kukubethwa kwabantu ababhinqileyo, kukubulawa kwabantu ababhinqileyo ngokwenzakaliswa, kukureyitshwa kwabantu ababhinqileyo. Lena yanamhlanje into ke inomehluko ibuhlungu kakhulu uyokubana umuntu ade azinike inxaxheba yokubana enze inzame abheke egaraji eyothenga ipetrol engenamoto for uzazi bana ubala ngobomi bomntu, and ke ithi loo nto ebeyazi uba umuntu akahlali yedwa endlini. So silapha ke ngokuthi sizolilisana nelakhaya okokuqala kwaye sifuna umthetho udlala indima yawo. Siyayazi ke ngobana kuthiwa umenzi emveni kwalento yonke uye wazitshisa naye, kodwa uthe wovumlilo utshisa wabaleka waphuma ngomnyango wabe kanti uyancedakala yena kasatshi. Ithi loo nto ke uyifilile ipheni yalanto yenze kwaba bantu, but ifear yam ithi what about umntana lobe ngaphakathi une-6 years. So Sifitshe nanto size lapha sicela into yobana umthetho udlala indima yawo. Lo mfana njengoba ngaphakathi urhulumente makadlala indima yakhe. Siyayazi ke Sifitshe into yobana sinabantu esisabalekana namhlanje ababamjelwa ukubulala abantu, but today besijikeleza nabapha ezitratweni. So urhulumente wethu kwicala le-GBV nakwezinye cases uyasifeyila, but siyabawela urhulumente kulena icase akazibonakalise noko la miphefumulo ayingomphefumulo mnye ukubana ingakhutshwa ngumuntu oyi-1, yimiphefumulo emithathu. So sicela inkxaso kwaye sicela urhulumente, but namhlanje sizowuthi noba kungenzeka ntoni na asiyifuni ibheli kulaa mfana. Uba kunokwenzeka laa mfana ngaske abe kanti ubolela ngaphakathi ejele noba imeko yakhe ithini nayo. Enkosi Sifitshe. Singumbutho olawulayo apha ekuhlaleni sizoxhasa i-EFF, sizoxhasa kwa ukuhlala. Le peni ehlakwalakhaya ivakele Sifitshe. I-GBV eziba besetshilo ke uyifighter apha besiyiqhelele kwizinto ezithile, but noko esisithwa kumbe ukutsho ukuthi lo mcimbi we-GBV sizakhe sizama uqwalasela nathi kuba kuyacaca uba u-Wild is not about ezinto zinjena, imasikize laa nto. Kwaye eyinto endinokuyincoma apha ke wadini intsebenziswano kwii-organizations, because izolo kwehla kwale nto okokoko bekuphithizelwa i-ANC and EFF on the ground kuzanywa indlela i-way forward wena Sifitshe kule nto yehlileyo. I'm speechless ke Sifitshe nayo indawo emotion, because umbono esiwubonileyo nathi ufika kuthi upha ekhayeni phaa ko-15 bekungekho mnandi. So ke sizazamazama siyayisapota into ethi no bail for lo mfana nokuyibuhlungu into ayenzileyo. Uhethishe izikolo Sifitshe, abantwana abangako babancinci xa besiva into yobana ngaba ugxa wabo akasekho, ii-families, and also sizawucela nenkxaso kunee-neighbours phaya Sifitshe ezonakele kakhulu emphefumlweni bekungekho lula kwakuzo izolo. Sizawuzama ke into yobana ngaba bafumanelwe uncedo nabo kuba le nto affect only neighbours, only affected the whole umntanzana nomntu ongumfazi. Singabantu abangoomama sizibona siphila ngongathi singamantshontsho enkukhu sigade ukhozi, asikho safe, siphuma kwinto kacwecwe singena kulena asikaphili. So sithi urhulumente this time makazama uqinisa umthetho kwinto edibene ne-GBV kwanele kumadoda. Umntu makazame ukuthi xa lahliwe ayeke. Ewe silila nayo Sifitshe ifamily singakwicala labo, kuyacaca kodwa ke lo mfana as much as ba ebemthanda besiso isigebenga xa kuthiwa there was i-protection order atsibe ngapha kwe-protection order, kuyacaca into yobana ngaba ebenzulu yena sifa ke Sifitshe daily basis sibulala abantu esibathandayo. Asikwazi uthemba kwabayeni bethu ngosibashiya nabantwana xa imeko
lolu hlobo because abantu xa bekubona uphuma babona urayithi. Siyaxolisa kakhulu kwifemeli. Siyathembisa ke sizakhe sizame nalapha ekuhlaleni ukwenza i-awarenesses nge-GBV. Sibawela abantu abangamadoda babe yinxalenye yezi programs because xa usenza i-awareness phaya eholweni gcwala abantu abangomama abazi-victims zibe yi-perpetrators zingaphandle zonwabile. Besandoba lapha kukho umntana ohlatyiweyo 27 yamanxeba. Sikwakule gate Dasfish kwanele. Sicela uxolo emadodeni singomama. Konele. Enkosi.